Díobh is mis an níomh ní bhréanán agus inniu ar Satharn Sásta taispeonaí mé díobh chun is ciseán Cásca le Niamh. Is iad na faras ag teagh tastáil ná carta, rialóir, peann-luaí, glé agus séasóir. Ar dús, gearann tú an carta ina stíleacha ba dóigh é cinn fada ag tastáil cosúil seo. Ba dóigh cinn gearr ag tastáil freisin le haghaidh na bláhanna. Cumála sin, ba 10 circeal beaga ag tastáil freisin le haghaidh na bláhanna. Fileann tú 2 fhísa de carta fada i leath, agus gramig dá chéile iad le glé. Ansin, cuireann tú píosa carta buí eile faoin garta bándarab, agus gramig dá chéile le glé iad. Fáinn tú píosa carta buí eile agus cuireann tú an carta thar an carta bándarab an uair seo. Leanann tú aráig go dtí go bhfuil 5 cinn buí déanta agat. Anois fáinn tú píosa carta bándarab agus cuireann tú é thar agus faoin an garta buí. Gramig dá chéile le glé iad arís, leanann tú aráig go dtí go bhfuil 5 cinn bándarab déanta agat. Anois cosman taobh na dhéanamh, chasann tú an ciseán bunós ciúin, agus fáinn tú an 2 fhísa carta sa lár ar dús. Gramig dá chéile le glé iad. Ansin, déanann tú an rud céine leis an 3 fhísa atá fágtha. Gearann tú na píosa beaga atá ag gabhadh amach. Leanann tú aráig go dtí go bhfuil gach taobh déanta agat. Ansin, cuireann tú an 2 hanlaí ar an ciseán cosúil seo. Fáinn tú an carta gearra agus fileann tú i leath iad. Ansin, gramig dá chéile le glé iad. Sin, cuireann tú na petal ar an ggurcail chun na bláhanna a dhéanamh. Nuair atá na bláhanna raibh, is féidir leat iad a chur ar an gciseán cosúil seo.
Anois tá de ciseán cásca raibh agus is féidir leat uibh a cásca a chur isteach. Ann.